La infeliz es una histérica que no sé cómo la aguanto. Pero lo que me indicó de Magdalena, ¿será una ilusión suya o no? Si eso fuera cierto, si se confirmara que de estar enamorada mi venganza tendría efecto, pues que podría discreto herilla de una balada y matalla de un soneto. Y debe ser cierto, sí, porque siempre que me ve me mira de un modo que parece como que se face pedazos por mí. Ironías de la suerte. La que condenóte a muerte y te arrojó de sus brazos, ahora sin conocerte se muere por tus pedazos. Oh. Es él. Él es. Ya era hora. Sin duda alguna os acecha. Doña Ramírez. Señora. Dejadme con él ahora. Pues buena mano derecha. Hoy quien priva es el poeta de las baladas divinas que ayer privaba a una atleta. Infeliz. Es más coqueta que las clásicas gallinas. Trovador, soñador, un favor. ¿Es a mí? Sí, señor. Al pasar por aquí a la luz del albor he perdido una flor. ¿Una flor de rubí? Aún mejor. Un clavel carmesí, trovador. ¿No lo vio? No lo vi. ¡Qué dolor! No hay desdicha mayor para mí que la flor que perdí era signo de amor. Búsquela, y si al cabo la ve, démela. Buscaré, mas no sé si sabré cuál será. Lo sabrá, porque al ver la color de la flor pensará, ¿seré yo el clavel carmesí que la dama perdió? ¿Yo decís? Lo que oís, que de aqueste vergel, cual no hay dos, no hay joyel ni clavel como vos. Quedad, señora, con Dios. Por mi desdicha os molesto, os importuno y agravo. No, señora, no es aquesto. Es que cual flor soy modesto y me estáis subiendo el tabo. Es que tan mal expreséme, doncel, que no comprendióme. No miróme, no escuchóme. Tampoco fue y mostréme que apenas vióme, ya odióme. Escuchéle y contempléla, vi la señora y oíla. Pero cuanto más miréla y cuanto más escuchéla, menos, señora, entendíla. ¿Quién sois que venís a mí, a un errante trovador, y me comparáis así con un clavel carmesí que es signo de vuestro amor? Trovador a quien adoro, soy la duquesa de Toro, la más rica de Alcover. Tengo en mi casa un tesoro, para amarme queréis oro. ¿Para qué lo de querer, si el oro no da el placer? Trovador de baja grey, soy yo la amante del rey, la que reina por amor, mi capricho siempre ley. ¿Quiere ser duque o virrey? ¿Honor que otorga el favor para qué, si no es honor? Mi trovador, soy muy hermosa. Mi piel es pulida rosa que goce y perfume da. Soy volcánica y mimosa. Tómame y hazme dichosa. ¿Quién habla de goces ya, si el goce la muerte da? Hombre de hielo que así responde a mi frenesí. ¿Dónde tu acento escuché? ¿En dónde tus ojos vi? ¿Dónde la tu voz oí? No sé, señora, no sé. Ni do os vi, ni do os hablé. ¿Algún fantasma está viendo vuestro cerebro exaltado? No, si no, si no. ¡Tormendo! ¿Pero qué estoy yo diciendo? Tormendo está emparedado. Perdonad, tuve un repente, mas ya pasó, por ventura. Sin duda la calentura trajo de pronto a mi mente el recuerdo, la figura de un ladrón, de un perdulario, de un marqués estrafalario que, aunque noble y de sigüenza, por robar como un corsario murió como un sinvergüenza. Si me quisieres contar esa historia, gran señora, pudiérala yo glosar. Luego, que no hay tiempo ahora. Si la queréis escuchar, bellísimo, en la cueva de Algodón aguardadme al dar la una, que hay allí sombra y frescor, y una fuente que oportuna saciará sin duda alguna mi sed ardiente de amor. ¿Faltarás? No faltaré. Gracias, mi tesoro, adiós, con mi dueña acudiré, y tan en punto estaré que al sentirnos diréis vos, es la una y son las dos. Adiós, mi vida, mi fe. Adiós, mi tesoro, adiós.
¿Qué es esto? Tírame un beso. ¿Dónde hay Dios el beso, diome? ¿Y dónde quedó mi impreso? Pardiez, ¿por qué fizo a queso? ¿Y por qué me lo tiróme? ¡Trapalona! ¡Lagartona! ¡Furia catapulta aborto que de perjurio blasona! Has de ver cómo me porto, pues esta tarde en la cueva donde el hado te lleva, juro por quien fui no soy que de vengarme y que voy a dejarte como nueva. Porque al hacer explosión todo el odio que hay en mí, seré para tu expiación no yo un clavel carmesí, sino un clavel reventón. ¡No! A esa cita que te dio no irás solo con la bella. Habrá otra mujer en ella y esa mujer seré yo. ¡Válame el cielo, don Lope! ¡Válame todos los santos! ¿Qué ha sucedido, don Lupo? Que don Nuño y el privado hacia la tienda venían a fin de tomar descanso cuando al llegar a la orilla de ese chaparral cercano vio don Pero que su esposa con un hombre estaba hablando. Celoso, pretendió ella, detuvo a don Nuño el paso y hoy han sabido los dos lo que nunca sospecharon, que la privada es capaz de pegársela al privado, no ya con el propio rey, que tal pegamento es caso de honor para la familia, sino con cualquier bellaco que la recite una trova junto a la trompa de Eustaquio. ¡Ay, pobre toro! Tan boyante que venía, tan ufano con los honores que el rey a un instante le ha otorgado. ¿Honores? ¿No lo sabíais? No, por cierto. ¡Qué milagro! Pues sí, por su loca audacia y su arrojo al tomar baños, ha le otorgado el honor de poner en lo más alto de su escudo, donde ostenta una cruz de luengos brazos, 5 banderillas blancas con ribetes encarnados. ¿5 banderillas? 5, a bandera por asalto. Y por tomar alcohol y el olivo, le ha donado para su escudo también aqueste lema preclaro: no hay barreras para mí. Pues si hay barreras, las salto. Aquí llegan. Reparad cuán tristes y cabizbajos se acercan ambos, don Lope. Y con razón, qué diablos. Yo en el pellejo de toro embistiera sin reparo desde el rey al trovador. El alma ver a un toro tan noble y tan castigado. ¿Qué fue, don Nuño, amigo? Lo que escuché desde la vil maleza. ¿Qué horóscopo infernal nació conmigo? ¿Por qué cayó este peso, este castigo sobre mi corazón y mi cabeza? Ella, la blanca flor que yo estimaba pura como el albor de primavera, aprovechando mi fatal ceguera, con este y con el otro se enredaba, y más que blanca flor que perfumaba, era torpe y maldita enredadera. Con lo que yo la amaba, que ella era mi norte, mi pendón y mi bandera. Triste suerte la mía, ¿a quién sale con tal coquetería? Lo imagináis, tal vez. Sale a una tía, a mi hermana menor, doña Mencía, que dos veces casóse y con los dos esposos divirtióse. Yo fui siempre un marido comedido, que en tal comedimiento está mi flaco, jamás oyó de mí nada atrevido, que cuando algún bellaco mi calma exasperaba y distraído, soltaba en su presencia cualquier taco. Procuraba al instante disimular la frase malsonante y usaba de vocablos que eran sustitutivos de venablos. Ese dicho centelleante, corcholis, que es un taco italiano, en lugar del venablo castellano. ¿Qué piensas hacer? ¡Matalla! ¡Calla!
Al ladrón que en su amor te sustituya, mátale sí, porque su vida es tuya. Pero a la vil canalla que el honor de los mansos avasalla, yo solo he de matar, nadie me arguya. Mi sangre lleva, pues mi sangre es suya, y yo mismo, su padre, he de matalla. Pero si el golpe os falla, dejaréis que a mi vez yo contribuya. Debéis en caso tal apuñalalla y con furia de tigre rematalla hasta que el deshonor en ti concluya. Esa respuesta noble y bondadosa aguardaba de vos, y no otra cosa, si no escuchamos mal, es a la una la cita de mi cónyuge. En efecto, y en la cueva moruna, lugar que por su aspecto se presta, vive Dios, a mi proyecto. Pues la comedia acabará en tragedia. Nos reuniremos a las 12:30 y sereno. Sereno, sí. Sereno, mi honor de librar de tanto cielo. El rey se acerca. El rey. Qué desengaños, después de una amistad de tantos años, resulta que era él, mi condiscípulo, el que en la corte me ponía en ridículo. Y debe amarlo aún, que aunque sostiene que viene aquí por mí no viene. Esas son ocurrencias de retórico. Viene por mi mujer. Eso es histórico. De haberlo yo sabido, no hubiera no don Nuño consentido que por premiar mi táctica certera, al tomar esos fuertes por asalto, en el escudo de mi padre hiciera insertar la inscripción de la barrera. Y luego, esto es peor, ¡ay!, me pusiera las 5 banderillas en lo alto, que ahora me avergüenza y me mancilla el llevar en la cruz las banderillas. Disimulo, don Pedro. Soy valido y sé disimular como es debido.